Vật nuôi thú nuôi. ສັດລ້ຽງ ສັດບ້ານ. Phần hai. Ngõ ເດີ່ນ cá tôm cua ếch chim chim bồ câu. Ngõ ເດີ່ນ cá tôm cua ếch chim chim bồ câu. Ngỗng con ngỗng. Lợn con lợn con lợn. Cá con cá. Tôm con tôm. Cua con cua. Ếch con ếch. Chim con chim. Chim bồ câu con chim bồ câu. Ngỗng con ngỗng. Lợn con lợn. Cá con cá. Tôm con tôm. Cua con cua. Ếch con ếch. Chim con chim. Chim bồ câu con chim bồ câu. Hết phần 2. Các bạn đón xem phần 3 trong video kế tiếp với các con vật trâu, bò, bê, ngựa, nghé, dê, cừu, thỏ, vẹt. ເພື່ອນໆ ຈື່ Subscribe ສະໜັບສະໜູນ Channel ແດ່ເດີ້.